Birayê Elî mala tava Xwedê ji te razî be kayî dem em mêvanê me nû Habibullah kerem ka. Ay malla baş inşallah Seyda. Baş inşallah. خدت متخصص سلامك تبكم طبعا سيدة علي وسيدة ينال أزوانا سكم بس متخصص سلامك بيجم تاز بيجم أحبك في الله. الله تعالى ji te razî be و تعالى خیرات قبول ke. Allah ji te razî be و Allah تعالى hecekirina me bigerêne lillah ji bo Allah تعالى inşallah. Xuda خیرات قبول ke ji te razî be. خدي سر مسألة مسألة كبي متخصص سر دنگ بكم. كرم كم. سبحان الله سر مسألة پیغمبر عليه الصلاة والسلام. طبعا پیغمبر عليه الصلاة والسلام اوت كومنتا دا يازي كرينها او قالك كومنتا دينان بجي ديني عربا ديني عربا وديني عربا سبحان الله يعني پیغمبر وخوا نكاري حمي عربا راس بكي. ثانيا خدي تعالى القرآن بيروزا شد بيجي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. پیغمبر عليه الصلاة والسلام شحمي عالمي رهات وشحمي شعوبا رهاتيا لقول الله سبحانه وتعالى خدي تعالى بيجي إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. بيجي ما ونخستن شعوب وقبائل جبر حتى كوف تفريقنا قبا ودجي تشيبي نمشكلة إن أكرمكم عند الله أتقاكم. بيجي كسي زكاة خبدي كسي قالك ما يجابك كسي سر عالمي نشتغلي أو تعرف المسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده أبا تعرف مسلمانه. بجا سبحان الله قالك أنا راسي سر دنجي إسلامي دا آخذن وتشتكيش إسلامي ناس ناكن و سبحان الله يعني نظرتك بيس دا إسلامي دا ديت ناخذ تعالى وهداية بك السر ودريش ناكن من بالي كلام كبير يعني. الله تعالى خيرات قبول جزاك الله خيرا. باشا كا اب زانا زانا كرم كم سيدو مرحبا اشترت شو باشي مرحبا سيدو انا وسهلا سيدو جلال مل بوتون از تایبت بزن چون از سلوک یوما سيدو گنج ما جوان ما صده هشتیه و ترک صلات بینیدی نمیج نوکن و گچ جن مج گله به همت بینه به ستور بینه گلو اف سوجه جواکه آنج سوجه عالمن منه چه اواتا سروتشته چه گودنوتا سروتشته سیدای من. حالا اولا اول سوج سوجه سیستما دولتا لایق و دموکرات جبو قاب دولت افسد سالا نه دولت اسلامیه دولت دولتا طاغوتی لایق لقی و دموکراسی قانونی خوش کافرانینا به تلویزیونی خوا به فیلمی خوا به شانوی خوا به تئاتروی خوا به مکتبی خوا پرورده خوا به هر هوای خوا به سیاست و پولیتیکای خوا دژی اسلامیه پرورده و ایتیمی لایق و دموکرات علمانی اف نسل اف چهار پنج نسلن اف صد ساله گو بویناک مزن بویا دی نتیجه ده هلبت دولتك وها و پارتی دوی دولتی ده بصدا پارتی هنا ا پارتی جی حمود وی ذهنیتا وی دولتی ده لایق و دموکراتن ملت مال پیوا پارتیا کتیا اجری الله تعالی دور کتیا وانا تب تاغوتن ملت ما هنگی پای تاغوتا کتیا و هر یکی خو پارتیه که تاغوتی بدگره اج اسلامی دور کتن عالم مجی زحفی وانا بپرانی جبو گو او جی گریدای و دولت و پارتیا بنا وقتی گو عالم حواله وابن تبكي نكي دي اب وكي شعبي ملت اب بارتي ودولت وسيستم مشروع تاني نشاندان يعني سونجي دولتها وسونجي وا عالمي و وا بارتيا وا گریداین ا بارتي به بارتي به فرق ناكي ملت جسلامي دور كتي مسألة ابا يعني السبب دور كتنا جسلامي جي دولتها يعني انا نخوشيكا يكو يكو مثلا ها مسلما قرتيا مسلما قرتيا كخو كخوكك مرا هاي افسون سونجي منها از خو سرما بگرم دویز ساین گوه خونکم آبا جمدی بخم و خو بدم سرمایه و برده ویدا افسونجه منه نسونجه دولتی لی وعده گو نخوشی یدی نه یک نه دو باجار تمامی نخوشی باجر بلا بو بی یا ما یکی خو نخوشی خست ما دو خو نخوشی خست ما سیا ما چارا ما صدی یا باجار قوم پیلا ولات دولت قوم پیلا نخوشه یکی ساغلم نبادن اینا خو هنگی. Ku nexweşî bi giştî bi umûmî bela bibe êna xwe sûnc sûncê dewletê ya ku tibba wê, textorê wê, saxliqa wê, tenduristiya wê têrê nake bi textorê xwe be, bi îlacê xwe be, bi ambulansê xwe be, bi qistexanê xwe be kêmayî û nuqsanî tê de heye heta ku ev nexweşî bela dibe. Lê wadê ku yek yek sûc çêbibin êdî hingî ji wa şexsa ye. Lê ku umûm çêbû sûcê dewletê û sîstemê ye. Mesela wextê ku dewlet dewleta edaletê bê qey ji du sala carekê, ji deh sala carekê, ji 20 sala carekê yek yekî bikuşê. Yani ji deh sala carekê dizîkek çêbibê, zinakek çêbibê. Lê wextê ku her ro her ro her ro her ro xelk bi seda însan têne kuştin. Naxwe sûc sûcê sîstemê ye. Lewra ey sîstem ji bo ku tu ne ya îslamê yî, qanûnê te ne yê îslamê ne, tu dibazê wa kime hepsê de. Bi cezayê te yî hepsê kes ji kuştinê natirsê. Ji hepsê kes natirsê kuştinê dikin, diziyê dikin. Û wekî dî ew însanê ku kuştinê dike heger nasekî wî, mezinekî wî, hevalekî wî di serokatiya dewletê de hebe, zengîn bê, pere bê, karibê xwe pera xilas bike, bi zilamê xwe xilas bike, ji xwe du roja hepsê jî nabînê. Lê feqîrekî vir û dera dinê kuştin kiribe wî kîne hepsê de, piştî ji hepsê derket dîsê wê kuştinê kê. Her ro em ê dibînin xelk hev dû dikuşin. Êdî em mesela ku ji dîn dûr ketine jî sûncê sîstemê û va partî û dewleta ye. Ha, sûncê dewletê ye. Û di serî de êdî kî li pişta va dewlet û partiya ye ev alimê ku bava girêdayîne alimê Bel'em em ê bêjin ayet firoş û ayet weşêr. Tamam. Ev jî çû. Ka êdî hevalê Elî. Elî ka êdî bila. Seydoyê min ki tu pirs diya min a mayê. Seydoyê min li pê va alimê sîstemê nimêj li bit an nabit min li vê ez vê pirsê ji te bikim. Tamam. Baş e. Tamam. Ne alimê sîstemê, ne yê dewletê tenê. Sîstem, ev dewlet sîstema wê çi ye? Layîq û demokrat e. Ê nexwe kîjan partî ku layîq û demokrat bê, heskê ew sîstem di îqtîdarê de bê weke ya dewletê, heskê ne di îqtîdarê de bê weke va partiyê din ê. Kîjan sîstem bê, yanî kîjan partî bê sîstema wa heke layîq û demokrat yanî taxûtî ya. Malayê ku girêdayê bi A partî ve bê û B partî ve bê, kîjan partî de bila bibê, ew mala Bel'em a, ayetfiroş e, ayetveşêr e, î'tîbar bi ilmê wî, fetwayê wî nayê kirin, ew ê wilo heqim hol pey wan mêj nekê. Erê, ev çû. Tamam, dekaydê Elî. Hevalê Elî kerem ka. Selam aleykum. Aleyküm selam. Seyda ev tedî kitabê zaroka ê dînî kitabî tedî yaziya Qur'anê ayeta Qur'anê tê de heye. Sa piştî ew sinif xelas dibe ew kitab dimîn rastê ew a kitaba em bişewtênin guneh e yoxsa em çi bikin ji wan. Tamam. Pirsa me ev. Vêga pirsa ku te kirî ez ê wê pirsê bi şiklekî dî. Ez ê bersiva bi şiklekî dî. Vêga ew kitabê dînî got bê ev dîn kulturiya îlkokulê, ortaokul, lîseyê de got din ew dîn kulturiya got dewleta layîq û demokrat hazir kiriya ew kitab ne li gorî îslamê ye. Ew dîn kulturî ke wilo yanî tiştine dînî behs dike seresera got li hesab û kontrola dewletê bê. Yanî dînek hazir kiriya li gorî xwe. Weke niha tê ji xwe re xwarinekê çêkê li gorî keyf û zewqa xwe tu hazir dikî. Tu ne li gorî keyf û zewqa yanî mêvana tu hazir bikî. Keyfa te ji tûjî re tê tu tûj dikî, tu kelênê, hindik dikelênê yan keyfa te ji xwarineke çilo tê tu wilo tu nabê wela ka mêvanê min keyfa wa ji çilo re tê. Dewletê jî partî hemû partî jî ev partiyê gotina me de ne, ev dewletê gotina me de ne. Ji bo ku ev welat berê yê Mislimana bû û hinek Misliman tê de mane, ev partî A partî B partî bê wextê ku behsa Îslamê dikin, Îslameke ku zerarê nedê we, Îslameke ku li hesabê we bê, li kontrola wa bê dibêjin. Dewlet jî bê, Gava di camiyê de xutba dixwênê, we'za dike, bi miftiyê xwe, bi we'zê xwe, bi melayê xwe, bi muezinê xwe, di îmam xetîbê de, di îlahiyatê de wextê ku îslamê dibêjê, di diyanetê de wextê ku îslamê dibêjê, diyaneteke ku îslameke ku li gorî kiribê kontrola xwe de. Ne îslama heqîqî orjînala ya Allah Teala dibêjê. Yeke ku zerarê nedê sîstema layîq û demokrat, yeke ku zerarê nebînê û bêhtir pê xwert bibe. Ê ew îslama wilo ne îslama Allah Teala ye. Ha lê dîse jî di van kîtaba de hinek ayet derbas dibin. Welo wan ayeta li gorî xwe jî. Mane bikê ayet min tê de derbas dibin. Hêna xwe me çi bikin wan ayeta dibê ku em nabêjin nav dest weke wa kitabê matematîkê û kîmyayê û coğrafyayê dibê ku em wa kitaba wilo nabêjin nav dest û ninga. Em wa kitaba çi bikin em bişewtênin. Mesela bike sobê de tenûrê de bişewte deqene li wa de nede nekevine nav dest û ninga de gunehkarî pê çênebê. Dibê ku mesela li ser pelê teqwîma jî ayet hene navê Allah derbas dibê ayet hene hedîs derbas hene. Dibê ku wa pelê teqwîma jî em nabêjin nav dest û ninga. Em wa bişewtênin. Yani mesela dizoka Qur'anê. Cana tu Qur'anê gote ku hûn zaroka dibêje ew dizok diqetê ew dizok diqetê. Wê dizokê çi bika? Ê hew kêrî xwendinê tê bişewtêne ne guneha. Ji dêra goyê li wa dira dikeve nav dest û ninga de bişewtêne tişt nabe. Erê tamam. Kayê em mêvanê me dinê.